Foóila añára ferecani dekkílam de US ar de Iranor mazé. Yar mota US ar de Cainar mazé yó ekkán ferecani toiyar óigiyoi. Kiyólla hoilé, zeén niki onorá hoói faro, ze súlar mazé Donald Trump Cainar mazé visit goríbolla bóliyoré giyé, ére Donald Trump úde ekéla ezzon giyé dé noó. Donald Trumpor fáñti kissú hom 18 zon foijjonto businessman ókkol giyé. US or aró bodda bodda official manúic ókkol giyé. Zeré US or ze uggúa defence minister asé, Pete Hegseth, ze uggúa US or vice president asé, JD Vance, even Elon Musk foijjonto giyé. Toi ze súlar mazé ítara giyé, é súlar mazé ítararé becá-becí izzot goijjé, ítararé becá-becí kodor goijjé. Toi ze súlar mazé ítara matta Cainattú fíriyoré aizargói, é súlar mazé ítararé ador muhábbot goríyoré ítararé hodin lásong diyé Cainar torfóttu. Toi ítara ódode é lásong íinoré nakodori goijjé. Zeén niki onorá ekkán hotá hoói faro Cainar cómmonde, Caina hóde yían ekkán bicí intelligent ola dec. Intelligent eriyar manúic de noó, ítarar intelligence sairó mikká supply goittó saá de, zeén niki espaigiri, hon decór mazé ki ór, hon decór mazé ki ham gorér, Cainalla bóliyoré ki báfer, Cainalla bóliyoré ki ki gorér, hár ekkán jinísor jasusi goré. US loiré ze hodin minerals, chips, oinno oinno important technical jinísor uore cócodóri goríbou hoiyé, é cócodóri nan nogoríbou. Cainaye hoitó saá de yá. Kiyá Cainaré tuáñra becá-becí bodda ekkán insult goijjó. Añára ze jiníc tuáñráre lásong hísafe diyí, tuáñra jiníc íinoré nakodori goijjó. Tóile añára beggúne buzílam de ki, Donald Trump Cainar mazé zonor fore Cainattú becá-becí izzot thamaiyoré aiccé. Cainar mazé Donald Trumporé becá-becí izzot goijjé. Hátta ke añára zodi saidde óile Cainar rosom motafek Caina zettóran fare ettóran izzot goijjé. Cainar jinícoré ítara andacá hísafe insult goijjé de yá. Ítarar cisbit zedúkkun kimoti jiníc óibo na keno, hár ekkán kimoti jinícoré dustbinor mazé gólai eri aáigiyoi. Toi ziyánor zoriya Caina becá-becí US or plan yían loiré, US or ham yían loiré becá-becí guccá óiye. Tóile arek dhákottu añára yiáno dekílam de Cainaye honó rai nóde US oré. Strait of Hormuzor cómmonde yátoba Iranor cómmonde honókkán rai nóde. Ze hodin hotá US or torfóttu uçí aiccé íin óilde Donald Trumpe banaiyóre hoiyé dé hotá. Cúkuriya, aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.